Muy buenas noches, hermanos. Dios nos permite una noche más, ¿no?, para poder escuchar la palabra. Y cuán importante es poder absorber, ¿no?, lo que la iglesia nos quiere decir, lo que Dios nos quiere decir mediante la iglesia, mediante los siervos. Por eso muy importante tener el corazón abierto para que la palabra pueda entrar en nosotros y pueda darnos esa tranquilidad y esa paz la cual Dios nos quiere dar. Vamos a comenzar alabando al Señor. Vamos a cantar el himnario Canción de mi Espíritu, el himno número 94. Himno 94, El Cordero de Dios. Tú si del mal perdón buscas hallar, ven al Señor Jesús. Él en la cruz murió por vida dar, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios. Pues solo Él podrá salvación dar, ven al Señor Jesús. Al asediar Satán con el temor, ven al Señor Jesús. Con su poder serás un vencedor, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios. Pues solo Él podrá salvación dar, ven al Señor Jesús. Largo es el caminar, cansado estás, ven al Señor Jesús. Él da amor, consuelo, vida y paz, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios. Pues solo Él podrá salvación dar, ven al Señor Jesús. No temas al caer la oscuridad, ven al Señor Jesús. Él en la noche da seguridad, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios. Pues solo Él podrá salvación dar, ven al Señor Jesús. El Cordero de Dios que quita el pecado del mundo, ¿no? Es lo que dice Juan el Bautista. He ahí el Cordero de Dios que quita el pecado del mundo, refiriéndose a Jesucristo. Y por Él tenemos la salvación, porque Él ha cargado nuestros pecados, nuestras enfermedades, y los ha llevado hacia la cruz, para así que nosotros podernos presentar ante el Padre sin pecado. Podemos cantar el himno número 169. Himno 169, Yo escuché. Yo escuché que Noé hizo el arca en la montaña. Yo escuché que David cogió cinco piedras. Yo escuché que Daniel oró fervientemente. Yo escuché que Moisés fue ante Faraón. Pero lo más hermoso es que el único Hijo de Dios, Jesús, está en mi corazón. Yo escuché que Josué tumbó los muros de Jericó. Yo escuché que Job padeció aflicción. Yo escuché que Jonás huyó de la guía de Dios. Yo escuché que Sansón con su fuerza él venció. Pero lo más hermoso es que el único Hijo de Dios, Jesús, está en mi corazón. Dios trabajó por cada uno de sus siervos para poder traer su palabra hacia nosotros, para que nosotros podamos escuchar y así poder avanzar y creer más en Él, porque ante toda situación, ellos también desafiaron, tuvieron problemas, tuvieron dificultades, pero Dios les permitió avanzar. Así también a nosotros, ¿no? Aunque tengamos situación o dificultad, Dios nos permite el avanzar constantemente. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno 91. Himno 91, Es todo para mí. Es todo para mí, es mi Señor. Es todo para mí, es mi Señor. Dio su vida por mí, por su gran amor. Es todo para mí, es mi Señor. Es mi felicidad, es mi Señor. Es mi felicidad, es mi Señor. En el mundo no hay la felicidad. Es mi felicidad, es mi Señor. Tengo vida por Él, es mi Señor. Tengo vida por Él, es mi Señor. Mi vida fracasó y Él me rescató. Tengo vida por Él, es mi Señor. Es todo para mí, es mi Señor. Es todo para mí, es mi Señor. Niego mi propio ser, sigo a Jesús. Es todo para mí, es mi Señor. Él es todo para nuestras vidas, para poder avanzar. Solamente confiando en Él podemos seguir adelante en la batalla, en la situación o en la dificultad. Aunque hay muchas situaciones que vienen, pero solo por Jesucristo podemos avanzar. También así mandamos saludos a los hermanos que ven mediante Facebook, YouTube, mediante las redes sociales y también mediante la Radio Jerusalén. Realmente un tiempo muy hermoso para poder compartir la palabra entre los hermanos, escuchar, ¿no? Pero más aún cuando los hermanos estamos en la iglesia juntos y unidos escuchando el Evangelio. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 88. Himno 88, El amor de Jesús es muy admirable. habrá una historia tan bella, historia del amor de Jesús, el que descendió y dejó su gloria por salvar al mundo pecador. El amor de Jesús es muy admirable, muy grande, muy grande. Oh, el amor de Jesús es muy admirable, admirable para mí. Dentro del inmenso universo, de entre tanta gente me escogió, me salvó y me protege siempre. Vivo recibiendo su amor. El amor de Jesús es muy admirable, muy grande, muy grande. Oh, el amor de Jesús es muy admirable, admirable para mí. Nadie entiende ese gran amor de enviar al mundo a Jesús. Redención me dio en el Calvario. Vivo por el amor de Jesús. El amor de Jesús es muy admirable, muy grande, muy grande. Oh, el amor de Jesús es muy admirable, admirable para mí. Buenas noches, hermanos, hermanas. Miércoles 23 de octubre del 2024, hoy Dios nos permite el servicio de oración. Realmente, hermanos, hoy pedimos, ¿no?, en oración a que vengan los hermanos, ¿no?, que lleguen, porque para poder escuchar todos juntos. Vamos a orar, hermanos. Dios Padre, te damos gracias, Señor, en esta noche, realmente agradecidos porque usted nos hace llegar a su casa para poder escuchar su palabra, Señor. Pero al mismo tiempo te pedimos, Padre, que usted pueda traer a los hermanos. Sabemos que muchos están en camino, Señor, así todos juntos vamos a escuchar la palabra. Este día ha sido un día que usted también nos ha cuidado, nos ha guardado, Señor. Sabemos que si usted trabaja en nuestros corazones, nosotros vamos a estar tranquilos. Por eso confiamos en usted, Señor. Te pedimos que la palabra de esta noche pueda edificar más nuestra vida de creencia. Realmente al escuchar, nosotros alimentamos este espíritu, Señor. Este espíritu que realmente hace que nosotros podamos conectarnos, podamos también venir a la iglesia, porque él necesita de tu palabra, Señor. Necesitando de tu palabra, por eso nosotros estamos agradecidos, Señor. Esta noche también pidiéndote por todas las actividades de la iglesia, Señor. Este domingo pasado hemos tenido también el campamento de casados. Ahora viene también la visita del pastor Kinki Sum. También usted pueda dar mucha bendición, Señor. Luego tendremos también ya en fines de enero, principios de febrero, el campamento mundial de Sucre, Señor. Gracias porque día a día usted está trabajando, Señor. Día a día usted siempre nos está guardando, Señor. Por eso este día, Señor, te pedimos esta noche que pueda trabajar en nuestro corazón, Señor. Nosotros al entrar la puerta hemos dejado todo ahí afuera. No solamente necesitamos ese alimento espiritual. Te pedimos también por los siervos, por Pastor Andrés, Misionera Luz, usted siempre esté guardando, a todos también los que viven aquí en la iglesia, los evangelistas, seminaristas, voluntarios, Señor, por todos ellos te pedimos, por todos, por toda actividad también, y por todos los que están aquí también, que reciba mucha bendición, Señor. Así en esta noche, agradecidos, oramos en el nombre de su Hijo, nuestro Señor Jesucristo. Amén. Muy bien, hermanos, vamos a pasar al tiempo de testimonios. ¿Algún hermano quiere dar testimonio? ¿Dónde están los casados que han viajado? Hermano Martín. Buenas noches, hermanos y hermanas. Sí. Agradecido a Dios, ¿no? Estamos acá. Muchas veces factor gasolina, ¿no? No podemos transportarnos bien. Un poco para nosotros distancia, ¿no? De Achocalla. No es cerca. Pero estamos acá hoy día, ¿no? Poco gasolina tengo, pero así hemos venido y no importa. Y quiero echar aquí en Montes, una fila, 2, 3, 4, 5 cuadras. Dan vuelta y ya tienen que dormir nomás, ¿no? Ahí. Eso pasa, ¿no? Entonces, solamente Dios puede trabajar, ¿no? Yo le agradezco, hermanos. Este domingo, el sábado hemos viajado al campamento Casados Caranavi. Igual, ¿no? No había movilidad. Salimos de Achocalla por, si fuera gasolina hubiera ido con mi coche. Pero como no había gasolina, he llamado a Caranavi. Tres noches duermen, dice, por recibir gasolina. Peor con eso, ¿no? Entonces, con mi esposa hemos entrado de acuerdo, vamos particularmente. Hemos tomado un auto hasta Molino. No, no había movilidad. De Molino hemos tomado hasta La Cega minibús. Hemos ido al exterminal Caranavi. Y a 50 bolivianos pasaje, ¿no? 50, pero normalmente no sé cuánto será. Y mi esposa dice: "Vamos nomás a Villa Fátima, nomás, vamos". El minibús que a terminal Minasa no había. Una, dos cuadras de fila parece, ¿no? Viendo esto, nos hemos desanimado, ¿no? Mi esposa me dice: "Martín, retornamos a la casa". Yo me he puesto contento, más bien vamos a retornar a la casa, ¿no? Al final mi esposa acá haya pensado, ¿no? El minibús paró, ha llenado los 14 pasajeros, y espaldera había un pequeño asientito, ahí se metió. "Suba, parado vas a ir". Hasta Villa Fátima parado. Hemos llegado, ¿no? A Villa Fátima. Preguntamos en Villa Fátima, hermanos, a Surubi directamente, ¿no? Preguntamos, dice: "No, sí vamos a salir. Pasaje a 100 bolivianos". Ya, no importa, ya hay que llegar allá, ¿no? Allá llegamos más o menos aproximadamente a las 7, 7:30. Y nos recoge de la curva, ¿no? A la entrada, donde dice: "Bienvenido". Así llegamos, ¿no? En la noche. No, yo le agradezco a Dios porque por mí, caminando puede llegar, por mi esposa muchas veces con movilidad utilizamos, ¿no? Entonces, hoy día como no había movilidad de Achocalla, no había, un montón de pasajeros había. Obligado tengo que traerme el coche para llegar a la iglesia. Y no importa gasolina, no importa, me alcanza para retornar, me alcanza allá. Yo le agradezco a Dios nomás, ¿no? Que Dios puede trabajar. Solamente Dios puede, de alguna parte voy a conseguir para mañana. Sí, va a haber gasolina. Sí, hermanos, yo le agradezco, hermanos, en campamento Caranavi, los hermanos de Caranavi han preparado, ¿no? Para nosotros ya han mejorado, salón ya habían cementado, ¿no? Ya cementado. Baño ya habían hecho otro punto, la cocina habían preparado, todo ya está diseñado, ¿no? Ahí ya van a mejorar posiblemente, ¿no? Entonces yo le agradezco, hermano, los hermanos han preparado para nosotros y también esperándonos a nosotros, hermano, para compartir. Así hemos podido pasar, hermanos, el día domingo también, el culto, después de culto, almuerzo, después de almuerzo, todos al río. Todos se han metido al río, ¿no? Y yo siquiera me he entrado al río, pero picadura apareció, hermano, cuando he salido de allá, mi mano totalmente es como sedazo le han hecho las moscas en mis manos, ¿no? Totalmente, ¿no? Y pienso, mejor no me saqué ropa, porque si no, hubieran hecho fiesta, hubieran hecho con mi cuerpo, hermano, ¿no? Sí. Yo le agradezco a Dios, ¿no? Así hemos vuelto de allá también, llegamos acá, estábamos a 11 de la noche en Achocalla, ¿no? En mi casa. Y al día siguiente ya estamos en La Paz, despertamos en La Paz. Solamente Dios nos puede guiar, hermanos, donde quiera que vayamos nosotros, hermanos. Yo le agradezco. Y próximo año, hermanos, según también, vamos a ir también, ¿no? Entonces, todos vayamos, todos los casados, hermanos. Todos los casados. Toda La Paz. Hermanos dicen, toda La Paz tenía que estar acá, dicen, ¿no? Ni mitad estábamos, creo, allá. Sí, hermanos. Yo le agradezco a Dios, hermanos. Dios que nos dirija, nos guíe, hermanos. Gracias, hermanos. Qué importante es el testimonio, hermanos, realmente. Nosotros podemos saber a través del testimonio, vemos cómo Dios ha trabajado también en Caranavi, en el campamento de casados. Tengan por seguridad, si ustedes creen, Dios siempre va a estar protegiendo a cada uno de los justos. Eso debe estar en el corazón de nosotros. Muchas veces Satanás siempre está con pensamiento, siempre está viendo un pequeño descuido de ustedes, entra Satanás. Y entra con el pensamiento y más que todo quiere destruir la obra del Señor. ¿Sí? Por eso nosotros debemos estar siempre en nuestro corazón como un soldado atento a la batalla, como un soldado atento también a protegerse. Así debemos estar, porque Satanás está siempre queriendo trabajar. Creo que esta noche no hay coro, ¿no? Bueno, vamos a continuar con el programa. Esta noche vamos a tener un video. Es un resumen del campamento de casados. Vamos a ver cómo han pasado allá. Realmente Dios ha trabajado bastante. Y en este video se va a ver todo lo que ha ocurrido, ¿no? A veces uno no se da cuenta que le están filmando, ¿no? Cuando ahí a veces uno está riendo, está haciendo algo muy, muy, muy bonito, entonces se ve en este video. Adelante con el video. ¿Qué les ha parecido? Cortito, pero ¿se han reconocido? Sí, ¿no ve? Algunos han estado ahí en el río también, han estado conduciendo unas canoas, ¿no? Recordarles también el día de mañana, 24, los empresarios tienen su, ¿no?, su reunión habitual del mes. Entonces, hermanos, también hay que apoyar a los empresarios, los que si no asistimos en oración también vamos a apoyar. El 31 de octubre también nosotros tenemos los profesionales, tenemos también la reunión, la quinta reunión, entonces también vamos a apoyar también en oración, ¿sí? Realmente hay mucha, mucha actividad, tanto en los empresarios como en los profesionales, se va a ir trabajando para poder llegar al campamento mundial en Sucre. Llegando ahí, vamos a llegar ya con mucha bendición, ¿sí? Esta noche vamos a presentar al pastor Andrés Lim, que es siervo de la Iglesia Buenas Nuevas La Paz, pero también de la Misión Buenas Nuevas. Él nos estará dando la palabra. Con un fuerte aplauso los recibimos. Taqiniti katupxta. Apocalipsis qillqat. Últim librorakipï. Payiri. T'aqa mayata nayraqataruwa taqini ullarapxañäni. Efesio iglesiankisi uka angelar qillqasin apayam akham siw. Khititix kupi amparaparu 70 warawaranïki, ukhamaraki 70 quri candelabronaka taypin sarnaqaski ukxa nayaxa taqi luratanakamxa yatwa, ch'ama tukutamsa, llamp'u chuymanïtamsa yatiraktwa, ñanqha jaqinakaru jan katuqatamsa yatiraktwa. Khitinakatix nanakax Tatitun apostolunakapamxa siri jaqinakarusa jumaxa yant'awa. Ukampisa uka jaqinakaxa janiwa Tatitunkapkiti. Jumasti ukham yant'asaxa katjaraktawa k'arisipxatapa wali llamp'usina. Taqi kunatakisa uksa nayaxa, naya laykusti, waliraki ch'amtuktaxa. Jichhaxa amuyt'asim, kawkhankatixa liwiskta uka, ukatsti arrepentisim, kunjamtixa qalltanxa saranaqkayätasa ukhamaraki. Khititix ist'añ munkixa ukaxa ist'pan, kuntix qullan ajayuxa iglesianakar siski ukxa, khitinakatixa atipkani ukanakaxa Diosan markapana utjkis uka jakan churi quqatwa. Manq'apxani. Aka 7 t'aqakamawa ullarapxaraktan. Akan 70 iglesiat parlaskaraki. Uka Juan, uka isla, uka Pam, uksankaskäna, ukharakiwa Tatituxa revelación churarakïn juparu. Pat kamsaskän juparuxa. Apayaraki mä carta, uka 70 iglesiar apayaskarakïna. Aka Apocalipsis payirinxa, kamsisa. Uka iglesia Efeso ukatpï parlaskarakixa. 70 iglesiat parlarakixa. Akacha Esmirna maynisti, Pérgamo sata, Tiatira, Sardis jall ukhama, Filadelfia, Laodicea ukapï última iglesiarakixa. Kamsaskis. Aka 70 iglesia kunjam sarnaqaski. Aka carta tuqitpï Tatituxa, jupanakaxa uka iglesiana janitix cambiapki, apaqaniw candelero apaqan sixaya uka iglesiat si. Jumanaka amuyapxamcha, akham apaqaspa ukasti, jiwas ladonakata. Kawkhats jiwasax ist'snax Tatitun arupxa. Kawkhats katuqsnax Tatitun irpäwipxa. Yaqhipanakax sapxarakiwa, naya chiqaki Tatitut mayixsas. Kunsti qhispiyatäxapxi ukhaxa Tatitun qullan ajayupax jiwasampï jakarakixa. Awisasasti jiwasanaka may sarurakipï sararaktan. Naypachpas janiwa kuntix munkta ukx nax puyrkaraktix. Aka iglesia tuqiw nayaxa chach katxarusirakirista. Jan iglesia utjkaspasti nan nayraqataru sartataxarakispapï uka nan kunatix janchin munañäki uka. Iglesiax kuntixa churkstu jall uka. Pastora Maur saskarakïna. Saskarakïnapï. Pañas ñi walja 80 maranïxaraki jupax. Tatitu sarnaqaskaki jupaxa, uyajiskaraki, Tatitun arup qhanañchasa. Ukhamarakiwa, Africankaskarakïn mä irna. Uka Misión África, Kenia, jall uksan 30 mara phuqhatat, uka iglesia Misión Buenas Nuevas, uka África, Kenia, 30 mara phuqhaskarakixa. Mä aniversariojampi lurapxaraki, ukat pastor uksa jupararu invitapxarakixa. 30 mar pasxi ukhasti uñjapxarakipï. Wali suma utachatäxarakipï, uka iglesia Kenia, wali jach'arakipï. Mä domingowa culto lurapxaraki, uka academiampixa. Walja waynanakarakiw uksar puriskaraki. Ukhamawa Tatituxa walja jaqinakarakiw ist'aski arupa. Uka escuela misionera Kenia, mä 100,000 ukha waranqarakiwa, ukan misioneronaka, khitinakatix yatiqañ muni waynanak ukankaskaraki. Ukatsti lurarakiwa, uk ist'arapxarakiwa nay, y uka kuntix uka lurkixa uka. Mä rey mistuxa African uñjaptaxa, uka utachxarakipï, wali jach'a, inawurxarakiwa Tatitun templopa. Uka iglesia Malawi ukax ukhamaraki, pachparakipï mä jach'a iglesiapï lurarakixa. Ukhamarakiwa, uka Zambia, ukans wali jach'a edificiopï lurapxarakixa. 30 mara, aka evangelio uksan apasiskaraki. Qallta tuqinsti janipï utjkäntixa, jichhax uñjaskaraktan, jichha tiempo wali kunjämtix iglesiax avanzaski ukanaka. Tatitu walpin uksan trabajiskt'askaraki. Uka Africasti, uka continente África uksankipï. Maynisti oeste, jay uksan. Ghana, Togo, ukhamanaka, uksan markanaka. O pastor Kuyunku Parka, uka Estados Unidos saraskarakïn, uksar mä campamento mundial, uka Togo uksan, qawqhanis uksan particippacha uka campamentorux. Janit jumanak ist'apkta. 10 millón waranqa jaqiwa ukaru participaskaraki. Walja hermanonaka. Iglesiasti ukhamaraki wali jach'askarakiwa. 60 iglesia ukhama. Juk'amp juk'amp ist'araskakipï, ukham waljanirakiwa qhispiyasipkaraki. Ukhamarakixaya pastorat parlasktanxa. Pastorat parlasa uksarux sararak, parlakiparaktan. Ukham mä uruxa pastorax saskarakïna. Nayasti walja mararakiw aka misionankt sasa. Tatitunur wali suma gracias churitu, jichhakama. Uka edadasti. Janiw nar khitis, janiw khitis jaqtkiti, nax qhanañchaskaksa. Tatitun munasiñapaw ukax. Nayasti awkixaraktwa siwa. Amuyxt siwa. Ju. Khitis yatiqaspa aka misionan pastor waynanakäki uka. Pastorasti ukakar churañ munarakïnwa. Uka pastor waynanakäki ukaru. Ukhamäspat janich ukhamäspax. Luraspaxaya. Ukham parlaskarakïna. Arupjamasti. Kunjams parlaskix. Pastoranak waynanakäki ukasti, katuqasasti. Ukakar katuqasasti. Jupanakasti avanzaskasi. Uka pasan mä semana pasan. Wachtat. Waljani pastorax saraki. Juma hermanonaka. Nax mä aksa mara. Janiw patiskansi. Mä Áfricax saraski, Asia, uksa tuqiru. Ukham jupax Tatitun arup qhanañchas maysar, maysarupï saraskarakix. Ukar jaytasasti mä tiempoxa. Juk'akisa mararak. Ukat pastoranakasti, jupanakaxa aka evangelio apaskañapataki. Pastorasti, juk'a tiempo. Uka reunionan ministronakan jupax saskarakïn hermanonaka. Nayax amuyayätwa, nax tukuyxasasti. Nax descansa, ukat ministro waynanakawa. Jupanakax avanzapxañapataki. Jichhax wachtat cambitansa. Naya wachtat katuxsipï. Wachtat. Wachtat. Nayrjama. Nax avanzaskakiw sasa. Pastorax ukham sapï. Jupax tixañ munan. Ukat pastoranaka waynanakäki uka apapxañapataki. Wachtats kunats kutjix. Jupax sarakipï hermanonaka. Mä tijasasti. Nax samart'añ munayäta. Janiw nax controlasiñ purirkayät. Samarsa, ukak munasksa. Juk'amp ak munta. Wali janchit uka kunatix decisión ukanaka mistun. Uka cargonkasasti, na, evangeliompi nurnukt'itän siwa. Iglesiax eventonaka pastoras saraskas, qhanañchaskas. Pastorasti wali jach'api trabajarakixa. Jani tiemponikän, jani tiempon. Kunatsa jan tiemponïnxa. Jupa kunatix jupa janchin munkän uk jani tiempo utjkänti. Mä samart'asasti, wali jach'a condicionakaw sartxän sipï. Pastor, jupax sarakiwa. Aka taq mara, narakxa Tatitux nar bendicitu, bendicitu. Jichhax mä samar, wali decisionaka mantxitu. Pastorax sarakïnwa. Na maysarinas sarchi. Na, jani, natakiw siw, janiw jumanakataki. Wachtata, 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 jupasti qhanañchaskaki, viajaski, qhanañchaski Tatitun arupa. Jupax participaskakipï. Jumanaka uk entiendipxasmati, entiendipxasmati. Na uk ist'asa, mä aka Bolivian, hora piadospi, 6 horasa willjtatpi, uka 30 minutorakipï, hora piados jiwasanakax compartiraktan. Walja ministronak, 14 ministroxa utjchix, Misión Buenas Nuevas ukana. Ukat amuyapxarak. Maynir, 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 jupanakax qhanañchapxpan sasa. 30 minuto jupanakax. Aka Bolivia, uka Zoom, ukat. Jupanaka ist'apx, mä k'akip. Jupanaka ist'añ munapxi Tatitun arup. Tatitun ch'amapampi jupanakax sartañ munapxarakix. Ukat hora piadosar mantaskasasti, oficina, ukampi organizasipxarak mä programa. Lunesa khitinis, martesa khitinis, sábadkama jall ukhampi. Lunes a sábado jall ukham, khitinakas compartin jall ukham. Domingoni pero piadosa. Domingo descansapxara. Reposopi. Samarapxañapa. Lunes, sábadosti, uka mä ministro akiri, akiri, jall ukhampi chimpuratarakix. Ukat nax sarakta. Lunesaxa, miércolesaxa Andrés, viernes. Na ch'amaxampi uchtxa. Aka lunes, miércoles, viernes nar uchaytat sas. Ukat lunes, miércoles, viernes jall ukhama. Ukat mayni urunakasti yaqha ministronak uchasma. Kunats na ukham uchpachatxa. Nar hermano Agustiti, na sum predicta, jani ukhamäkiti. Na walïkiri, walïkirit na, walïkirit. Na oficina ikiskarakta. Ikiskaraktpi. Na yatxaya. Jan lurkamti. Ukhamarakina piensarakta. Nan janchin munañakpi lurarakix. Ukatpi ch'ama. Lunes, miércoles Andrés, viernes Andrés jall ukhama. Nukt'arakipi. Seminarista Jorgepi nar jawsasinkir. Mä qharüru wachtatasti, wachtat sartaña jawsas. Kamsas. Nayax lup'iñaxarakipi. Nax a veces viajtpi. Umaru tuktam sita. Viajiskaraktsä. Ukampi iskusasirak. Kunsa munxanchaxa. Mä 10 minuto, 20 minuto, ikt'añpi munarakixa. Nasarakta. Akataxa actividadnaka walja utjilïshan sasa. Ukhamaraki hermanonakaxa. Yaqhip hermanonakasti sarakiwa. Iglesiar arkaskasasti, janiw kuns disfrutkätat aka mundon sasa. Ukak arkas, arkas. Kunawsas pits manq'a. Kunawsas discoteca sara. Kunawsas uk sara. Ukham jayamuyaxa. Ukham saptanicha. Jumanaka discoteca sarapxäta, cuerpomanak thalsunipxäta. Walikiti, taqpach cuerpopi usurakita. Ay, usutu, taqikuna usutam. Wayt'ku medicamento gastaskarakita. Kunas kusisin chiqpachax iglesiankarakipi, iglesiankiwa. Ukatsti, Tatitun evangeliopamp arkaskaña. Pastor ukhamari. Nataki, nataki. Ukat jupan reunión. Lunes, domingo. Reunión luri. Reunión lurarak. Pastora viaje ukaxa. Uka agendasipxarakta. Boliviara. Aeropuerton ukat. Uka agendapasacha apretatarakipi. Pastor uka kinki suma. Puriniñapana. Mä nataki apaynitu mä borradorjam. Nasarak pastorasti. Wali jayat purini. Kuns muni, nistix, descansañ. La Paz purini sasti, juk'ampi. Pax purini sasti, samarañapa. Arumaki eventox sas. Janiw walja evento utjkiti. Autoridadnakamp reunión si. Ukat apayapxta jupar. Jiskt'is. Kunatsa aka ch'usaki. Jupa akham alturachixa aka chukatam sas. Pä ur kimsa urukiw ukankchix. Janiw nax Bolívar sarak descansiri. Nax wali ocupatar Bolívar sarasktwa. Mä organización. Nara, mä aprovechañamawa. Uka reunión autoridad. Ukar jumax uchañamas. Taq uchxapta. Janiy samarkiti. Jutarakiwa. Kimkisum jut purinkiwa. Auto, ukanpi autonikix. Autoni. Ukat saraqasqa ñanchaskarak. Reunión tukuy qhanañchañ kuti autoridadnakam reunión. Ukat khitimpis comunionanini. Waljanira uka expositoranakasti uchapxarakixa. Na ukham uñjasasti. Yaqha ujanak saras kuns muni. Yaqha marak sarta uka kunjamas, jumax kuns muntax. Mä pasiyt'añ muntax. Por eso, tarix kuns munjanchixaxa. Tarijan kuns. Ukham kunjam sum aljapacha. Akan wali kunas utjpacha, ukham nax disimunarakta. Janiy sum uñjapti nanaka. Santa Cruz, sapa mara. Estados Unidos, sapa mara sara. Nueva York uksaru. Uka gira cantata navideña uksaru saraska. Walja 25 markpi sararaki uka cantata navideña. Hermana. Uka taqkasti pasesti. Nueva York, Washington, a Los Ángeles uksar. Kamsis. Mä hermano sin. Nax sarañ munarakpi. Maleta marapawayit sasa. Maletamp ukham apitay sasa. jiskt'axay. Kunjamas Estados Unidos nanak sarapta. Kunjamas Guajira cantata navideña. Alwa willkta mantap teatroru. Pusi ur willkta allku mantapta. Por isasti, ukar instalaña. Kunatix uka cantat navideñakiw. Kunatix estructura. Uka iluminación, sonido, ukanakpi. Juk'aki, ukat ratukipti sayna. Pastor encargado uka. 5 minutos jumanaka. Churux 30 minuto ukhaw jumanaka. Wali sum manq'aw utji. Walja tiempoki uka taqpi manq'apxarakta. Chas 10 minutokiwa. Uka mä ratuki manq'antañam sixaya. Ukatsti ensayochu simulacronak ukakpi lurapxarakta. Arumasti? Kun lurapta? Evento arumäxaraki tukuyx ukasti. Wachtat. Ukatis armaxañaraki. Caminar. Ukat uka autor mantxas. Niwasanaka soldadorjam uka película allkham. Uka cápsulan ikixa allkham. Uka soldadjama. Arumasti cápsulan ikiraki. Mä pastillajama allkham. Ukarukipi ikipxarakta. Por eso, este, uka Los Ángeles, wali qhanta willkta puripta. Uka achikarum, achikarum kupasx ukharaki misa. Ukat Los Ángeles, dices. Tukuyxapt maysar pachpa. Wali, chay trabajompi sarapxarakta. Yaqhip hermanonakasti. Khitinakas uk jumanaka experimentañ munapta. Jumanaka uk experimentañ munapxaraktati. Wali sumpi participaña. Uka staff ukasti. Wali sumapi. Janiw armas katati. Maru jikisipxarakta. Uka jirakanti navideñansti jikisipxtwa. Pachpa, uka misionero Europa, uka pachpa amigoxapi misioneroraki. Kusisitan jupa. Pansti staff uka. Estados Unidos House nax jutañatak sas. Ukat chanarist'ita. Uka staff ukan participaskaraki. Staff. Ejerciciopï nanak lurapxarakta. Nan aguantañataki. Uka misionero como separado ejercicio luraskan. Jupax ukham continuaskañataki, walja markanak sarañataki. Jupa wali kusisitaskari. Participtan, canta navideño uksan. Mä urasa, ilan saraskan. Wali qarita, ni aguantañ puyirxanti. O, ilan jani utjxänti jupax ukan. Kawkhanqaramixas. Yaqha markaru sarxsas. Yaqha. Uka volante repartiri sarxa. Sapa iglesiar pastoranak invitiri. Akankasa jiwaspaw sas. Yaqha waranarkampi janiri uka uk sas. Ukhamaraki. Janiw ukat mayamp jutxiti. Janiw qhipa marat jutxiti. Janiw facilakiti. Yaqhipanaka piensaraki. Viajas. Uñjapxarakti. Iglesiasti. Wali, jan tiemponikirakipi. Wali kusat uka jakäwix. Kunjamas uka jakäwix. Wajnjam. Janiw khitis sarañ munkit. Juk'amp sarxchin inas. Jumanaka participapxatanipi armapkätati. Inas janchin wali qaritapsa. Mantatasti mistkätati. Kamsañch muni. Uka remolino utji. Wali qarjat inas marasti wachtat sarañaxaw. Istapsañ, wali adictoxarakipi juk'ampi. Pax participañ munaraki. Jach'a uka evangelio obran. Jumasti uka manqhar mantañataki. Wali ch'ama manta ukasti. Istap uñjata. Wali kusisitjamaxaya. Janchin inas ikit suma. Inas qariratachi. Manqhansti chuymansi wali Tatitu ukham irnaqsas. Tatitu jiwasampïski. Tatitu jiwasampïski. Jumanaka ukhamar kamsaptas ukar hermanonaka. Istap ukankapxañ munaptati iglesiana. Munaptati. Ukhamaraki aka Apocalipsis ullartanxa. Payri, na juman sarnaqam uñjtwa, kunjamtix jumax irnaqta, kunas pacienciamasa. Janiw jumax uka markaru. Khitinakatixa uka apóstol sapki, janiw apostolupkiti. Janirakiw jumax k'ar katuraktaxa. Jupanaka kunjam sakapxänxa. Nayax taqi luratamanak yatwa sixaya. Kamsis wali llamp'usiña taqi kunatakisa uksta nayax laykusti waliraki. Ukampisa nayaxa utjituwa juman tuqi suñaxa qalltan utjkayätamsa uka munasiñamaxa janiwa utjtamti. Kay juma tuqisti. Kunaw sisa. Jumaxa nayra munasiñamaw uk apanuktaw. Jan chuymani lurtax. Mä obligacionjam lurtax. Obligtam ukat lurtax. Ukham, inas ukham costumbre jutapxaraksa. Ukat cultura jutapta. Jan chuymampi. Jichhax amuyt'asim, kawkhattixa liwisktaxa uka, ukatsti arrepentisim kunjamti qalltanxa sarnaqkayätasa ukhamaraki sarnaqam. Janitix arrepentisitaxa nayaxa juma contrawa sayt'ä ukatsti candelarumxa apaqarakimawa. Kunjamstrawi. Kunjamstrawi. Jumaxtis mayraktawa. Inas jan walïkiti. Jupanakax arkapxarakïna. Mä partpi parlaskarakix. Iglesia Efeso tuqir. Kunas contrax uka iglesia Efeso tuqix. Jan chuymampi, jan chuymampi. Jupanaka apanukxarakiwa. Nayraqat munasiñaki ukxa apanukurakiwa. Jan chuymampi. Ukhamarakiw wal kutina ist'arakta. Uka colegion pä estudiantiw utjsixi. Mayniristi, kunjams estudiasisa. Wali sum estudiasixaya. Wali sumpi estudiarakiya. Nax estudiañaxaw, nax ukham sasaw jupax estudiaraki. Utjiti janich utjix. Manaka kunjamapxayatasa. Nax aprobañaxawa. Janiw reprobañaxäkitsa. Lurañaxawa. Janiw ikiñaxäkiti. Ukham café umasasa. Kun k'ichisasa ukhama. Yaqhipanakasti. Jupanakasa wali suma estudiapxi, ¿no ve? Yaqhipanakasti, jupanakasti jiliripxaraki. Walpï trabajapxaraki. Yaqharunchasa. Uka aire acondicionado, computadoranak. Qillqaski, ukham firmaski ukhama. Kunjams trabaja. Uka lupi manqhan. Sueldopasti juk jilirakpi. Akham uñjasasti kamsis. Inas jupax awkixchi ukat estudiaskipi. Universidad mantasa. Uñjaptati ukham jilirinaka. Jupanaka kunas ukham sintisipxix. Wal estudiañ mä tituloniñ. Ukat trabajaskasi, juk'amp jan wali fuerte trabajañata. Ukhamasi, kunjams estudiax. Jilirix kunjams estudiax uka universidad tuqina. Jani yatiptati. Kunjams uka uru trabajixaya, aruma kuns lura. Estudiaskaraki. Jupax ukat trabajiñ manteniñaparakiwa wawapar, warmipar. Estudio jall ukhama. Jani sum ikkiti. Jupax munipi, ukham lurañaxaw sas. Manaka entiendipxasmati. Ukhamaxaya. Jupanakasti. Na waynakayat ukhas, kunats nayaxa, jan estudispachat, ukham arrepentisipxi. Manakar uka pasapxaraktamti, na ukhamaraki, na ukatpi parlaskarakta. Na waynakayat ukhas, jan ist'pacha, awkixata, taykxata jan ist'pa, kunats jan estudispachat. Jichha awkix wali necesitadani. Ukatpi aguanta. Trabajta, familia taqi kun. Ukat estudiañ ukhama, ukhamaxaya. Ukham estudiaskasasti, uka hermano, uka pastor taqi kunpi lurarakispa, ukham amuytan. Ukham amuyarakta. Amuytat ukhama. Ese, waynach jumaxsi, ukham wali sumasta estudiax arumkam sas. Taqi kun lurasma. Kunats, waynak kunats jan lurpacha. Ukat wali arrepentis. Jila. Ukhaw. Maya estudiante kunjams estudia. Estudiañaxaw si. Mayniristi. Wali kusistawa. Wali kusisita. Wali kaykux sasa. Kunjamsiwa amuytana. Uka tiemposi ikiñ munta, disfrutañ munta sasa. Na estudiaw sasa. Aka tiempos estudiaska, kunjamanis futuroxa. Nan futuroxasti jay, awkixa wali kusitayaw si. Wali chuyman, jall ukhama. Ukhamaraki iglesian. Aka iglesia Efesos. Kuns jaytix sisa. Jan chuymani. Chuyma nayra, chuyma munasiñapsti apanukurakiwa. Kunjams na qhispiyasta. Kunjamas khayatsa. Tatitun nayatak jiwi. Naya layku jiwi. Naru churitu aka qhispiyasiña. Uk amtasasti. Tatitun jutaskasa. Alwa. Culto reunionanaka. Aka Tatitun naya jiwi. Amtas. Tatitun munasiñapata. Janiw. Janiw kunakisa. Tati. Juk'ampi. Taqi kun katuqa. Juk'amp katuqawa, sufriway Tatitu. Iglesia reunionanak. Ukham qhasiway. Wali ch'amat uka katuqañaxa, jutañatakixa, cultura jutañatakixa, ukamp janipï kunakis. Jan chuymampi. Jupanakatruwa. Inas wal lurapxchi. Taqi kun irnaqapchi. Pusirinkam sis. Ukampisa nayax utjituwa juma tuqi arsuñaxaxa. Qalltan utjkayätam uka munasiñamaxa janiw utjktamti. Chuymam jumax arrepentisim sipï, amtasim. Kunats nax jakaskta, akham qhispiyas, nax katuqast qhispiyasiñ uka wali sumanxa, ni ukhamäkan. Chax naya kunats akham jaktxa. Nax qhispiyata, nax salvotwa. Tatitu jaki chuymaxana. Kunats akham jaktsas. Ak amtasasti. Kuna alsata. Kunat kawsi. Jisq'irinkam sis. Jichhaxa amuyt'asima, kawkhatix liwiskta uka, ukatsti arrepentisim, kunjamti qalltanxa sarnaqkayäta, ukhamaraki sarnaqam. Janitix arrepentiskat nayaxa, juma contraw sayt'äxa, ukatsti candeleromxa apaqirakimawa. Ukhamaraki, hermano, jantix arrepentisitsixaya. Pérgamo iglesiankiri angelaparuxa qillqasinxa. 13 si. Nayaxa yatwa taqi luratanakamxa, kawjankit supayan munañaniki, ukhamaxa jaktansa yatiraktawa. Ukampis nayaruxa taqi chuymampiwa arkaskistaxa, nayaxa iyawsätamxa sirvirixaru supayaxa utjki ukhamana jiwayapxkipansa. Kamsis nayax uñtwa kuntix jumax kawjankitix uka santansas uka. 14 si, ukampis jumaxa tuqixa mä qawqha arunaka sañaxawa utjitu. Jumanak taypinxa walansat jaqi jan wali yatichäwinak jan apanukuñ munirinakaw utjaski uka walan jaqixa walak chacharuw amtayäna israelit jaqinakaru juchar puriyañataki, yaqha diosanakar luqtatakis ukanak manq'ayasa, ukhamaraki uka k'ari diosan nayraqatanxa wachuqa jucha lurañasa. Ukhamarakiwa nakax taypinxa mä qawqhanix nicolaitan yatiyapki jan yatkat uka yatichäwinakxa nayaxa uñistwa. Ukatpï jichhaxa arrepentisiñamaxa, jan ukasti nayaxa mäkiw jutä ukatsti jupanakampix nuwasixa. Uka Pérgamo kun tus parli, uka Pérgamo tuq parlixa, kunas jupa tuq may jan walixa, 14 kamsis, kunaw sisa, kunaw uksax sisa. Uka Balaam ukapi sarnaqäwipa. Uka Pedro, 2 Pedro alluka. 15-ni. Taq juntun ullarapxañäni. May chiqa thakhit saraqapxatap layku ch'anqtañ sarnaqapxi, Beoran yuqapa Balan profetan luratapanakarwa arkapxi, khititix jan walinak lurasa qullqi jikxatañ munkänxa ukaru. Kawkhans. Kamsis uka doctrinapax. Jumanakasti jayaytanukupxtaw, chiqa thakhi saraña. Jumanakasti maysaru sarapxta, arkasa, uka Balan uksar, uka wawpa wirun ukan. Jupasti munanu, ukunsa, uka jan wali uka. Khititix munki, kunatixa uka mä regalam katuqañ munki uka. Ukaru arkarakini, jani Tatitu munkänti. Uka may uka jani sarañ mun. Dueñopasti. Uka pala, kawksaru sari. Uka jan wali ukaru, uksar sarañ mun, janipi Tatitukman. Jupan, kuntix, jupax chuyma janchin munki, munki. Mä espada suyaski. Uka kawallux kun, espada uñjana. Nar jiwayta, dueñor jiwayta. Balaam, ukasti, ukhanipi uñjkänti. Jupax sarañ, jupax uksar sarañ manapini, uka uywasta uñjasas, jupax janiw, uka pirqar chukasapi. Uka jupax munarakina. Uka iglesia pirkama. Jupanakas salvapxaraki. Uka pirkama hermanonakasti, kun kawkharus arkapxi. Janiw uka Tatitunkit, jupanakax munarakiw, uksaru arkapxi. Uka pirkams uksan. Arrepentisim sixaya. Jantix uk majkamkata. Tatituxa paqatam candelero. Taqi luratanakamxa nayaxa yatwa, yatiraktwa, jan thayatamsa ni junt'utamsa, mäpita thayamsa jan ukaxa junt'umsa. Janiwa junt'ukaraktasa ni thayakaraktasa, jan ukasti llaphitam laykuxa lakaxatxa kutsuyamawa. Ukampis jumaxa qamiritwa sistawa, walïkisktawa, taqi kunatixa phuqtatwa saraktawa. Janirakiwa amuyasktati mä aynacht'ata jan kunanïskatamxa. Ukhamarakiwa Tatitux parlaskani, uka Laodicea kunjamäskansa. Janiw ukaxti siskarakiti, ni. Thayäkisa, ni achijukarakisa. Uka Tatitun munasiñap katuq ukhasti. Jupax jakañ munarakiwa. Janiwa ni thayakisa ni junt'ükisa, kawkhan sakaskixa. Uka, jupax kawkhan sakixa. Janipï maysarus maysanir. Tatituki akaxa, familiaxasti, wawaxanakasti muntunchakaxa, janiw walïkiti, Tatitu janiw yanapkitanti. Janiwa ni thayakisa ni junt'ükarakis, kawkhankis. Llamp'unkixaya. Mä kayusti iglesianki, mä kayusti muntun. Yaqhipanakax iglesianki, mä kayusti muntunkaraki. Ukhama jakasipkaraki. Tatitu, ukham uñtasa, uka Laodicea uñtasasa. War tuqiskarakïna. Khitinakarutixa nayaxa munktxa ukanakaruxa tuqinuqtwa, chiqacharaktwa, ukatpï jumax taqi chuymamanxa arrepentisim. Akaxay nayaxa punkunkasktwa, liq'iskaraktwa, maynitix arux ist'asin jist'aratänixa nayaxa jupan ukaruwa mantä, jupampirakiwa manq'ä, jupasti nayampirakiwa. Kamsisa. Kamsisa. Tatitux tuqiyusi khitirus, khitiru castigsis. Khitirutix munki ukaru. Kuntaki cambiañaptak chuymapax. Aka Laodicea ukasti, jupax tuqxarakipï Tatitux. Juparux munaraki juparux. Jumax janiw fracasata, uka Laodicea. Cambiam. Janiw walïkiti. Janiw walïkiti. Wali sumasta. Fracasataw sas. Janiw walt'katat. Jakaskasa. Nayasti aka punkunktwa. Jawsasksmawa. Khititix istkituxa, jist'aritu ukaruxa mantaraktwa. Juparu, ukat manq'asiraki jupampi. Jupasti nayampirakiw manq'asini. Ukhamarak Jerusalén uksan. Wali jan walt'äwi utjarakïna. Kamsistati wali jach'a persecución utjarakïna. Wali jach'a persecución utjarakïna. Jupanakaw uñjasasti. Saulqa jiwarayasa. Esteban ukas jiwaskäna. Ukhama taqiniskapxarakïna. Jerusalén apanukus. Taqi kun jaytasa. Jupanak iskapasasti. Aka jan walt'äwimpi. Maysa markanakar sarasasti. Janiw jupanaka yatipkänti. Kunarakïspa. Janiw ak uñt'ktanti sasa. Janiw utjarakiti. Uk uñjasasti. Jupanakax Tatitun arup qhanañchapxarakïn. Kuns lurapxän jupanaka. Jan walïkiti. Taqi kun jupanaka, pero janiw kunas utjxiti. Taqi kun jayta. Apanukuwayxapxa. Jerusalén. Jiwa, ukan kaskani jaka, jiwaniw. Uka Saulo uka q'al carcelan taqi kun apararakïna. Jupanaka iskapxarakïnpi. Yaqha markar purisasti, kuns lurapxäna. Kuns lurapxäna. Hechos qillqata. Saulo walik jiwayapxatapsänwa uka urutpachwa, Jerusalenkirak iglesiaxa wali uñisita, uñjasinxa taqinirakiwa Judea tuqinakaru, Samaria tuqinakarusa alisnukutäpxäna. Apostolanakan Jerusalén qhiparxapxän, Estebanarusti Dios chuyma jaqinakan imäpxäna, jupasti wal jachapxarakïna. Saulosti ukapachaxa iyawsarinakaruxa wali t'aqhisiyäna. Ukampis Jerusalenat alisnukutäpkän ukanakaxa taqi tuqiruwa sarapxäna Diosana arunakap yatiyasa. Jupanakasti sarapxarakïn kawkharus ikixsas. Kuns manq'axa, kunjamarak jakasti. Ukat pï llakisisipkarakïnxa. Jupanakasti ist'asa, kuns lurapxäna. Jupanakasti Tatitun arup yatiyasaw sarnaqapxarakïna. Janiw jupanakatak inas walïjamäxänti, jupanakasti qhanañchxapxarakïnpï. Uka evangeliopaskasasti. Ukapacha Felipex Samaria marka sarasinxa Cristotwa jupanakar yatiyäna. Jaqinakasti tantachasisinxa taqpachaniw wal isch'ukipxäna Felipin arunakaparu, ukhamarakiw milagro luratakpanaks uñjapxäna. Walja ñanqha ajayun mantat jaqinakarakiw k'umaraptapxäna. Uka ñanqha ajayunakasti wararisawa jupanakatxa mistxarakïna, wali suchu jaqinakampi cojunakampirakiwa k'umaraptapxäna. Jupanakax Tatitun arup qhanañchaskasasti, Tatituwa trabajarakïn jupanak tuqi. Janiw kunas utjkänti. Aka Tatitun arup yatiyasasti, tä jaqikuna jupanakaxa katuqarakïna. Ukanakax uñjasinxa taqini uka markanxa wal kusisipxäna. Ukhamarakiw jiwasanakax jaktan kusisinta evangeliomp. Ukhamaraki. Ay, nasan disfrutchiñäniti. Janiw kusiñaw utjkiti, tall ukhampin saptancha. Akan jakaskasasa. Khitina. Uka Jerusalén kusatsi. Uka evangelio apaskasasti. Ukanakax uñjasinxa taqini uka markanxa wal kusisipxäna. Wali kusisiñapi uka jakäwix ukhamaxaya. Jiwasanakaxa wakiskaraktanpi Tatitun uka encuentro mundial uka tiempo utjaski, kimsa phaxsi utjaski. Ukhamaraki jumanakax urapxarakimay. Taqitixa aka iglesiaxa avanzaskaraki. Ukhamaraki hermanonakaxa juntukirakiwa avanzapxarakiñäni. Tatitusti uñjarakiñäniwa jupan luratapanaka. Tatituxa qhanañchasi. Entonces, ukhamarakipi janiw walïkiti, janiw puyrkiti, ukham aguantanisipkaraki, inas fracaschiñän sasa. Ukhampi uñjayasirakstu. Uka evangelio apaskasasti. Ukham Tatituxa jiwasanak tuqiwa trabajirakïna. Uñjañäniwa Tatitun kunatix urapäki uka bendicionapanaksa. Akhakama jiwasanakaxa Tatitun arup yatiyaraktan.